Nah, kalau uli neked nika tiang berpikir, suud madan Agus Golden Sengap, uling jani madan Golden Sengap. Karena liu Agusé bermasalah. Di Jakarta Agus air keras, gara-gara nyiram dengan air keras tadi kasus. Agus Miftah gara-gara dengan es téh liwat. Tuh anggon geguyon jeg bermasalah namanya. Di Lombok Gus Buntung mau nyangkat. Starting from the Maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Cang Budaya maju kalah. Nah, ini maju. You have to try one more. Mudah-mudahan gagal lagi. Ci matimpal ngajak cang, yén ci matimpal ngajak cang, ajin cang di seken, cang dot di bungut, ci patut sama kayak cara bahasa Inggris. Starting from the family. Oh, melajah uli di keluarga? Keluarga. Oh, modelnya yén mau ngomong ngajak bapak. Father. Oh, bapak, father. Father. Mama. Mother. Wah, lo misi er-er gitu. Easy. Kakak. Kader. Ada cara partai politik, ada misi kader. With er, with er. Oh, er. Oh, adik. Other. Tumben nih adik. Apa maksudnya? Asal gua bungut jelek-jelek, jelas nih dengan otak ci bedu. Di orang bedu tuh berusaha aja mulungang bungut ci. Sing, di, oh, umén nang ayah kita main nak di bakwan. Di mawang. Nih, bakwan. Nih, bakwan sepon. Yén sing gelah pengamah tukang undang né, amah. Caleg gagal ulin Tabanan. Jeg magenepan tukang undang misi matanja ka pisaga. Sing lagaé mesti bani ngundang didian aku tanggung jawab. Ento uling tiba kauh. Né uling tiba kangin. Wayah astungkara suksma tepuk tangan ring ida sareng sami. Nak mula misi to. Nika tukang undangé nika mangku top nika. Biasa matanem hidup ya. Tanem batis di lindung. Nah, kalau yang ngraosang Bali hébat, sing ada ngalah, hidup bisa mati, mati bin hidup. Calonarang di Bali bangké makacakan jumah tiang nganggo lotré bangké ngayah bangké. Hidup lagi ngayah mati. Tiba mati bin lagi hidup. Nah, Bali itu soléh-soléh. Hidup yang ngayah mati, yang ngayah bangké. Tiba mékén mati lah tuh Betara. Bang hidup tiang. Nah, kalau uli dekat nika tiang berpikir suud madan Agus Golden Sengap, uling jani madan Golden Sengap. Karena liu Agusé bermasalah. Di Jakarta Agus air keras, gara-gara nyiram dengan air keras tadi kasus. Agus Miftah gara-gara dengan es téh liwat. Tuh anggon geguyon jeg bermasalah namanya. Di Lombok Gus Buntung. Ané makecok uli di jembatan Tukad Bangkung masih Agus. Mimisan tiang itu. Mohon doa biar tenang di sisinya. Ané di Tegalinggah Gianyar, ané tebek kén nak Jawa tu, ngaba biuk di Jawa tu ke Bali. Karena mitra jak gunane Agus masih ada. Mati di Tegalinggah Gianyar. Bukan iki di Tabanan, Agus Golden Sengap kalah nyalon. Walaupun kalah sing kéngkén, yang penting sudah pernah berusaha, yang penting berikan yang terbaik untuk Bali, masalah hasil serahkan kepada Ida Sang Hyang Widi. Makacakan beda bisa ngorta, jaga di belakang tirta, man. Mangkala muang gumi Sukawati, gumi Batuan Sukaluwih, angkal yang penting ajak onyo lan bareng-bareng suka dalam setiap tindakan, luwih dalam perilaku, sehingga kita mampu mewujudkan gumi yang santun. Nek kulo lén gumi ini celebeh. Calonarang setiap saat kita. Ini Calonarang dangin tau. Palu Calonarang. Sing mati-mati nih bangké. Ini keliling tuh. Oh, nah di Bali yang orang hari raya numpuk hari raya. Woi, ugané Idul Fitri. Kurnanané Jawa mulih. Yang lah kurnan dua Jawa sik Bali sik pang genep gitu. Yén kurnan Bali juang besik di pas Idul Fitri. Sing nyenanda nyenan rumah kurnan Jawa juang besik. Jawa ada di mungkin hidup di Bali itu pang kuat. Antara Bali dengan Jawa memiliki hubungan histori yang panjang. Maka ada sugihan Bali, ada sugihan Jawa, ada ke dalam, ada ke sisi. Ke tengah iraga madan sugihan Bali, ke sisi madan sugihan Jawa, jauh, joh, joh keluar. Makanya Buana Agung dan Buana Alit, mikrokosmos dengan makrokosmos harus menyatu dalam sebuah bingkai kehidupan. Jadi, bu, karena raga kalah apa ini? Beliau nak matakon nak kemudian ini makai nyalon gitu. Sing tawang hidupe. Iraga bangun itu pas ngap. Tolong maju ya. Ya, ya. Tapi bersyukur masih. Bukan iki, iki kan suéca Ida Betara suud keni ke tiben bencana terbakar Parhyangan jumah tiang pura tileh modalin sing idang. Kéngkéna sing modalin tiang jadi calon kamu. Modal mau suaka. 400 PKK né tiang bang kebayar, Pak. Nggih, 400 bang kebayar, 14 né milih. Langsung bikin modalin, uliang kebayar cangé. Melalung PKK né ngerejang ke kuliah. Iraga nak boman proses tuh. Nah, kali itu proses yang kenepen, apakah menang, apakah kalah, itu urusan belakang. Ada jelema gelem, aduh, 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 mati sing karuan, seger bisa. Ada nak seger-seger, rumah dari gitu, gara-gara, makanya makin hati-hati di TikTok suba viral. Bulun cunguh ampunang awak guguta, suba ada mesin pemubut bulun cunguh gitu. Di TikTok 72.000 siki. Silakan klik keranjang kuning. Ngawang-ngawang cuma cari udah ngumpul bulun cunguh mati. Nyebrang di bypass. Serempet truk. Mati. Makanya dia ngawang-ngawang di hidup, jani nasi kena ber. Né orang ngeluung sing karuan, tuh orang tidak sing karuan, kayang kurnan aja gitu. Jangan saya ikut campuri gitu kurnan aja. Nah, kayak gitu urusan. Oh, kan nang daku nang paman ngayah aja Ida Betara. Iya, ngayah Ida Betara wajib. Hukumnya iraga di Bali, maka ada yang disebut dengan Bali. Bali adalah Pulau sorga. Bali adalah pulau yang indah. Makanya orang Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tangkil di tempul dan ngaturang tipat tampul. Makanya malam hari ini kita bisa berkumpul dalam suasana yang luar biasa. Harus jaga Bali. Liu yang manjangnya belajar bahasa Inggris, orang tua belajar bahasa Inggris. Iya, bahasa Bali saya bisa. Hey. Repot. What are you talking about? You speak in English, you know Batuan is one of tourist object in Gianyar? Ah, apa bedang? Batuan. This is Osaka. No, no. This is petung beye seke. No. Meneng keje, ede punyen pele. Nak di Saka punyen pele, punyen. Untuk gede. Tawang nyonyo gitu, PH nak selalu. Ada contoh? Ci bahasa apa tuh? English, English, you have to do the Mandarin session now. Wih, cara bisa bahasa Inggris ini sekegol di, this is The people, traditional instrument. Yeah, the people who play the gamelan called gamelan. The people playing a gamelan, gamelan. Gamelan. Oke. Yeah. The people playing of gangsa. Gangsa. Oh, the people playing of riong. Rionger. The people are playing of the ceng ceng. Ceng cenger. The people playing of the kecek. Keceker. Keceker. And the people like gamelan bangke. Hah? Belegenjer. Belegenjer. Asalnya tawang. All use er, not all use er. Oh, sing onyo er. Kecekan er. Ada nganggo is. Modelnya? Guitar. Gitar. Playing guitar, guitarist. Oh, playing bass. Bassist. Oh, playing vokal. Vocalist. Oh, ketahuan, tahuan, tahuan. The people playing social. Socialist. The people playing sipil. Sipilis. Penyakit, kenot. Like you. You know what is the beautiful places for, Dija dagang biu di Batuan. Beautiful indah. Lung sajan. Beautiful. Ya. Pemain bola yang bisa memainkan musik, balawan. Not balawan. Balawan is music, guitarist music. Is balawan. A lot of people come from other country. Oh, yén teka nak uling di luar wilayah, lén adané. Ya. From the Brazil. We call Brazilian. Oh, from the Italy. Italian. Oh, from the Bali. Balian. Eh, lihat Balian itu tabib itu bungut sih. Balian. Kéngkén cara maca bahasa Inggris tadi yang mau nyangket. Maju, Starting from maju, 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 maju. Maju, maju, maju. Canggut maju kalah. Nah, kayaknya maju. You have to try one more. Mudah-mudahan gagal lagi. Ci matimpal ngajak cang, yén ci matimpal ngajak cang, ajin cang diseken, cang dot di bungut, ci patos kéngkén cara bahasa Inggris. Starting from the family. Oh, melajah uling di keluarga? Keluarga. Oh, modelnya yén mau ngomong ngajak bapak. Father. Oh, bapak, father. Father. Mama. Mother. Wah, lo misi er-er gitu. Easy. Kakak. Kader. Ada cara partai politik, ada misi kader. With er, with er. Oh, father. Oh, adik. Other. Tumben nih adik other nih. Biasanya di rumah cang adik laki-laki, brother. Brother. Adik perempuan, sister. Karena sing karuan adikné luh muani other. Yén bencong adik bencer itu bunyi. Awak sih untuk yén adik other. Other. Yén keluarga. Kalender. Gitu cing ajen cang. Dan bungut ci jagur nak jelek. Hah? Ben. Eh, nak jelek ngono ten. Hey, if you would like to speak in English well, yang tidak ngomong bahasa Inggris dengan baik, tomorrow in the morning. Kéngkén dia uliran. Di sini seperti ini sih. Oyongan gitu ya. Yén ci mula sekan dua bahasa Bali ci lebihan tutur ngomong kéné, kita tutur sebelutur sama titiran. Darma sebetulnya darmeng. Déwa suba ngelewa. Ya. Oh ya gitu dah ya ke pura. Hah? Coba mana ke sakit? Kondén. Canggo pangpat. Kemudian kamu? Betara di Besakih menyama tugelan jak betaran cang jumah. Oh, metugel-tugel betarané. Maksudnya ada hubungan. Hubungan? Oh. Pidan bapan cangé ngayah di Besakih, ngaé méru, nu masisa kayuné apa mulih, ngaé sanggah jumah kan metugelan. Not like that. Different. You want to test me? Hah? Test me English? Oh, test. Yeah, you say Balinese, I say in English. Oh, ci bisa bahasa Inggris? Ya. Cang bahasa Bali. We combine. Sing nawang batuan liu turis mentas ditu cang nyebrang kéweh karena apa adané batu sikat itu Palu tu. You know, there's so many tourists come here from China. Hanya lewat sebelah, cang lewat Pecalangan Kenya, no? Lewat in Pura Desa Batuan is the street is cang kotaen itu. Eh, itu. Cang nepuk, nepuk ada dadong-dadong. Hah? Nyuwun aturan uling di Pura Desa. Gitu. Begitu ada turis uling kauh. Hah? Metakon, "Halo," gitu turis ya. Oh, gitu. "New road," gitu ya. Hah? Nah, metakon new road berarti jalan baru gitu. Hah? "No, no, this is Maprani," gitu. Cang mungkar ke di jalan. Né dadongé sing nyambung ya buléné. Oh, bisa dadongé tepuk cang kok. Niki. Dadongé tepuk cang ajak cucuné. Hah? Cucuné, cang ingat ya, kalau orang India biasanya di cirinya di leher. Di leher ya. Ya, aja, aja, aja. Tapi kéweh ngomong ajak anak India. Tapi kéweh? Makejang Sing tak boleh nada. Makejang Sing India. Namanya siapa? Salman Sing. Kafur Sing, makejang Sing yang kada nadané sebenarnya. Ya, test me. Tes. Ya. Sekan bisa. Easy. Wih, sombong bungut si nah. Yén gua mulus ke bisa, tak coba gending nah. Oke. Oke. What kind of song? Gending anak-anak. Oke. Miong miong, alih ja bikulé, bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh, kereng pesan ngerusuhin. Coba lantang. Seke bedik step by step. Oh, seke bedik. Seke bedik. Seke tuh. Oke, ngomong. Bewek-bewek. Step by step. Oh, bawa-bawa. Ya, apalin saya? Miong-miong, alih ja bikulé. Coba. Dekat-dekat, please find the most. The most. Most, liu mereret most. Most, mana kanggoang ngene. Bikul gedé-gedé, buin mokoh-mokoh. The most, the big, the big, also the fat, the fat. Kereng pesan ngerusuhin. Very often disturbing us. Juk meng, juk kul, juk meng, juk kul, juk meng. Aman ini. Ket, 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 mos, ket, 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 mos. Eh, umur sih ket, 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 mos. Itu ngajai jadi seken-seken aja. Oh, benar kau. Cat is dog. Cat is kucing. Cat. Kucing. Not like you. Meng dia binge. Apa tuh? Meng is cat, abing is rock, you are cat rock. Cat rock. Katok. Bahasa Inggris tuh. Nah, jadi mau lagu ini modern baca. Oke. Lagu anak muda, zaman bida. Ya, ada channel. Kan dia nak memperkenalkan ya turis-turis tuh. Jadi gitu. Peteng bulan ujan balas magrudugan. Kata dongkang pada girang ya macanda. Coba. Peteng bulan. Peteng bulan ujan balas magrudugan. The moon at night, the rain heavily, magrudugan. Bahasa Bali itu. Magrudugan, tahu bahasa magrudugan? Apa? Tebak, tebuk, tebak, tebuk, tebuk. Kata dongkang pada girang ya macanda. Frog and the kakin frog. Kakin frog. Kakin kata kan dongkang. Frog and the kakin frog, very happy playing the game. Kung kek, kek kung kek kong, kung kek, kek kung kek kong. Kung kek, kung kek kong, kung kek, kung kek kong. Bahasa apa nih? Ini asalnya bahasa Inggris sih. Bahasa Bali sih, bahasa gampang sih. You speak zero, you. Apa speak zero? Omong kosong. Tadi speak zero. Mana? Speak so. Omong. Yes. Omong kosong. Halo, itu. Bisa bahasa Inggris sih? Yes. Halo. Hello. How are you? Yes. Are you yes? Sing bisa ci bahasa Inggris adané, ba contoh. Hello. Hello. How are you? Fine, thank you. Oh. Halo. Halo. How are you? Main. Apa main? Itu main. Hello. Hello. How are you? Fine. Yes, fine. Yes. Hello. Hello. How are you? Main. Ini main. Fine, fine. Yes. Oh, main. Ganti, ganti, ganti. Nah, nah, nah. Hello. Hello. How are you? Yes. Tadi yes, good. Yes. Ut. Hah? Nyén, ci muwut dah. Ai, nak anak orang abah. Benar. Ah, oh, benar. Hello. Hello. How are you? Yes. Ut. Ut. Ut, ut, ut. Nyinying, nyinying. Apa tuh nyinying? Nyinying. Dinding, dinding. Oh, itu cah saya ngerti, bu nyinying, nyinying, nyinying. Dinding. Ai. Nyinying. Ai. Apa? Nyinying, nyinying. Cicing. Orang cicing, nyinying, nyinying. Aduh, jadi mau kéné sing pragat. Yén anggon bangké busan bingung dia. Aduh. Nyenyong, nyenyong, nyenyong. Sing. Hah? Lihat. Mula, mula jeneng ci, mula dija ci meli bungut sing pragat kéné. Sombong. Ci serius, serius. Marep alah, di wakil bupati timpal apa? Iya. Sing gitu. Soalnya kan bener-bener kan banci ngomong, marep cang ngomong. Ci nak bener-bener banci ngomong dia mesti nyong, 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 nyong. Sing, ya kan munyinya seperti itu, apa sing? Sing, sing, sing. Isik boleh, wah. Materi boleh dicari. Tapi ingat, orang tulus ya, dua kali, jak menyalawi, harus nomor ada kok. Nyén to, nyén to. Iya, Gus. Agus nyén. Iya, Gus, bungkung. Wah. Kéngkén mau bungkung jadi ci sing misi. Ini sing ngerti munyiné. Oh, ci, nyén, nyén, ada. Iya, Gus. Agus nyén. Agus bungkung. Adi uli Klungkung, Lombok. Ayo, beliau. Iya, Agus bungkung, Agus sing lima. Oh, sing lah lima. Agus buntung. Au. Kadang limané duglung. Au, bener. Jadi bungut ci duglung. Iya. Makanya mani yén nu mitis bin pok, da malem nu mitis. Iya. Yén nyidang semengan pang bungut orisinil bakat. Terus duri ci nu mitis bungut rejek bakat. Sengket. Oh, bungut yang rejek yang sengket. Sengket, kan? Yang penting cak umbengan, kan? Ih. Tidak sih ngapain? Ini sing. Nak, ya, kau, kan, kau, kan, kan, no. Hah? Kamu jelek, kau, lagi, kau. Coba. Bungut ci jelek. Oh, jelek, orang bungut. Ah. Yang sengket. Sengket. Yang penting cak umbengan, kan? Coba nih mati, nyén, udah, ci ngapain? Nah, ada nak ngapain nih, Mas, ci? Ci ngapain nang bungut, ci? Aing. Nganin, nganin, nganin. Oh, nyanyi, nyanyi. Nganten. Ayo, yes, one seven. One seven apa nih? Bahasa Inggris, weh. Iya, bahasa Inggris. Ini guru bahasa Inggris sih, tahu. One seven apa artinya itu? Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Iya, tekan itu. Kawan, ya. Ada bisa one seven setuju? Mau anak ini dua. Nah, dari telok, tak ini betul. Wah, di orang betul jelas nih, bungut sih. Masa aja, masa Inggris one seven, sing kawan, ya. Iya, ada one seven. Masa Inggris satu, tuh. One. Masa Inggris tujuh, ah. Seven. Ini. One seven. Setuju. Halo, halo. One seven, setuju. Ici, ici. Sekan bunga teh, Ci. Oh. Cek buktinya. Apa dong? Apa? Apa dong? Buang, buang. Oh, nganten mesti buang. Sing sekali itu mungkin. Sing cocokin sih, jak matuan sini di batuan, oh. Hei, ayo janganin. Iya, ngomong. Nih, buang. Buang, buang, buang. Buang. Oh, buang. Ngomong bisa-bisa. Dinding, dinding. Pasti. Iya. Yén begini, jelema pasti sing nanya napa jak panitia ngono kéné, Bu Yun. Beh, nyamah, nyamah. Apa? Apa? Nyamah. Apa? Nyamah. Sama. Apa? Sing, yo. Yo, yo. Wah, umen, nang, ya, kita, umen, tadi makan. Oh? Sing mah bakwan baru yo. Batuan, sing apa bakwan? Yo, yo. Apa? Tadi awak umen, nang, ya, kita, umen, tadi makan. Ada apaan ini? You in the fire. Apa maksudnya? Asal gua bungut jelek-jelek, jelas jadi. Otak ci bedau. Di orang bedau tuh berusaha aja mulungang bungut ci. Sing, cik, awak umen nang ayah kita main nak di makwan. Di mawang. Nih! Bakwan. Nih, one seven. Setuju. Nih, madan Dalem Sukaluih. Oh, iya. Kenapa? Dalam sekolah. Oh, lancar mau sih. Ya. Apa? Bukannya. Pemanasan. Pak. Oh. Ya, luar biasa. Iya, dini, lu kadén ci koné negak ci bapak mah kena. Negak deh. Wih, temannya ini, wih. Orangnya begini. Oh. Ini yang penyanyi luar biasa. Apa gimana? Marah ini mau banyak kok ini. Hah? Hah? Udah, ini cuma bokli ini. Sambil. Eh, mana lah ya bahasa Cina, ipa Cina, tagih sana lah ya masih bahasa Cina. Mau bokli di dia Cina mah. Salah pendidikan Cina mah, Ci. Hei. Sing setia kawan, Ci. Sini kau. Menyang. Apa? Cang sing mana? Hei, nak nyambut ini, nak menyang luar biasa. Bener. Orang yang nggak banyak kok mi. Sing man bok mi. Aduh, sing man bok mi, Ci, kan kedidian. Ci, itu ada, Ci. Individual, Ci, dari jelema. Sing. Oh, mi, oh, mi, ini apa? Mantap banget, anjing. Kopi, kopi, ya, wan setan. Sen, setuju. Yo, yo. Iki apa? Yo, betul. Nah, iki. Nang si mbok. Hah? Adi mbok ama adi? Saya nemu nang si mbok. Oh, mbok ci ngisi bungut ci kita. Nah, bungut nang si mbok. Mbok. Mbok, lah, mbok. Mbok, mbok. Oh, iya. Eh, kurang juga lewat mana, oh? Oh. Kejar-kejar mana? Nih, lo, lo. Kéngkén lah ci ketemu ngajak iya, nyambung ya udah. Tapi di ngajak kalau sing setuju ini ci beda makanya tetap bungut ci jangan tuan. Sing gitu kan. Nah, mudah-mudahan yang setuju, ah, yang bermain, aduh. Oh, oke. Ah, nganggur, weh. Begitu. Kamu master, yang. Apa? Kamu master. Ajak yang merko, yang lakuan, yang. Begitu. Kamu yang itu, yang. Bang, sing kesu, nyicik. Sing, yo. Omaé Asmara Jaya. Nyén adané? Nyén ada gitu? Nyén ada sini? Nyén ada gitu? Serius nih? Nyén ada sini? Nyén adané? Omaé Asmara Jaya. Adi lo ngadang ke bungut nih. Nyén ada. Iya. Cila gendingan. Homang Ahmad Jaya wahtan titiang liu nangoran bagus adira juna. Bungutné madonin tarak, kenyemné ngedegin pasar, munyiné ngaé inguh, Mang Eo bagus. Bungut crebet kecot. Nyén apa? Lah, bungut yang obat abet naé. Sing lah lagu to. Hah? Spiral di TV to. Spiral. Mila aku, eh. Apa? Mila. Sing, tekan. Sing ngomong. Viral. Oh, ya. Apa? Mila. Eh, sing kita viral. Hah? Viral. Ini nih ruwetan, Bang. Sing, Pak, Pak, cak Mila tuh bukan viral. Viral. Bahasa Inggris malu uli di bibir, bujang bibir. Hah? Harus mujuk. Sing apa? Yén cang pidan ngajak kurenan cangé sekolah yang kenal, akhirnya cang nepuk cewek. Itu, cang. Jadi tuh, ada ceweknya tuh. Tidak. Ngidang cing masuwir, berarti cing ngidang apa? Viral. Coba, coba, coba. Plin, coba, Plin. Coba, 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 coba. Tunggu dia. Sing pesu munyi. Adi, coba, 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 coba. Rejit siap, bungut sini. Iya, iya, Bapak. Bapak komplain, yang ada kurang. Adi komplain? Mas, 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 jangan, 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 kurang, jangan. Adi bisa. Sing nama sesat, tuh. Bungut ci bungkar saja. Sing, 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 kok di mana kita dapat sesat? Ayo, benar, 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 masih sesat. Oh, begitu. Begitu ya, kan? Oh, bukan. Bukan, jangan, kurang, jangan. Ih, ini ngobrol, ini ngomong. Ya, ini mah sesat aja bungut, ya, eh. Atap kan, eh. Ini yang sering rambut yang bawa. Ada, ya. Apa ayu yang sesat, terpaksa, kalau punya mama iya, yang sesat. Iya. Ini, ini yang bungut, ya. Oke, itu. Iya, iya. Sing cang berpikir, dija ci pidan kelih ci, dija, di Batuan ci kelih apa di Béjéng? Béjéng. Iya. Béjéng. Oh, Béjéng madan ci pidan. Sing. Oh, pidan jani. Madan ci Béjéng jani. Béjéng. Dija ci pidan kelih? Di Béjéng. Béjéng. Béjéng apa? Di Béjéng. Ya, wan setan. Setuju. Man ci masuk. Sok, man. Pasti sing lulus, ya. Hah? Pasti tamat ci masuk. Menjatuhkan. Ngoto sing bisa. Jelas, yén ci masuk pasti nawang intonasi. Nawang aja. Pronunciation ci harus benar. Nanti mau menyinyok, mau. Pengucapan ci. Ya, menjatuhkan martabak kan, ya? Martabak, bungut ci. Martabak. Oh, ya. Mulai cang cenik, cang masuk, cang jak éngkén, cang. Sini. Cang kelih moné, masuk, cang jak éngkén, cang. Udah, cang besok. Masuk ci. Sok. Ada sing jelas munyin ci. Mau munyin cang jak éngkén, kau. Nah, coba tes abjad yang belum sengkat ci lulus di abjad. Bisa abjad apa sih? Abjad, bisa. Serius? Bisa, abjad. Hah? Abjad. Ini mana, ya? Saya abjad, kau A sampai nyet. Adi nyet. Nyet. Z. Oh, belum. Nyet. Coba, coba. A, B, C, E. Nanti E. A, B, C, D. Hah? A, B, C, E, D. D. Apa ya? Apa? A, B, C, E, D. Apa ya? E, E, an, an, an. Ci, ya kena, ci. Sing bisa. Bungut kayak bawah. An, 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 an. A, B, C, A, B, C, E, E, F, E, P, E, E, G. Oh, belum. E, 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 E. Lanjut, lanjut, lanjut. E, H, I, Ny. Berarti Ny. Ny, Ny. Ny, Ny. Ny. K, L, N, N, O, M. M, P, P. Oh, belum. P. Q, R, S, T, U, Y, nyet. Jangan amat. Oh, ini amat cicing. Cicing itu, nah. Apa ya kelebihan ci kira-kira? Benar-benar kan mandi yang panas, rasanya kan timpal lah, Mak. Masih aja tuh. Minum mah, Mak, nih, boy. Oh, iya, panas, pasang minuman nih. Minum mah, Mak, sama yang bawa kan sadar ya, Bayu, ah. Minum apa? Minum lalu. Hah? Hah? Apa lagi? Nah, yang panas, panas. Yang panas, lalu? Nah, lu apa, Yud, ya? Oh. Minum mah, Mak, boy. Minum apa? Lalu. Hah? Lalu kan? Karena nah. Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah, dan sariawan membandel, minumlah. Lalu. Kéngkén minum urutan, kéngkén. Ai, si bos tekan cara di bintang iklan, jadi gara-gara si. Aduh, lu. Minum lalu kau nak kalah ya timpal, eh. Apa? Minum lalu kau kalah timpal. Apa? Minum blend-blend. Jang luben minum. Luben dah mau nyangin roti, apa tahu aja. Aku aja nak minum blend-blend tu lah botol, eh. Eh, ni. Ah, misi ada iklan ni. Ayo. Iklan apa? Nao. Oh, misi nangko. Jus nangko ada. Aing, minum blend-blend. Aku aja misi jawab nao, tau. Ini engké tuh. Nao, nao. Nangko. Aing, nao. Oh. Nangko, nangko. Ya. Cek ci nangko, ci. Eh, pintar dong. Ayo, Pak, ya. Sini. Ayo, Pak, ya. Hah? Ayo. Hah? Apa? Ada kecoh. Ayo, Pak, ya, ayo. Ada kecoh. Ayo. Apa orang itu? Pak, ya, ya. Pak, ya, ya. Ayo. Sing ada kecoh, Pak, ya, ya. Aduh. Eh, mémé bungut ci anyuk, anyuk. Iya, iya, né, Bang, nyaluk randul di pura, dia bubar pemuda. Aduh, aduh. Yén cara jumah cari tawaran, oh, randul. Yén cara cini. Lo, lo. Kunci, ya? Jalan. Iya. Nyoknya, nyoknya, nyoknya. Bungut ci anyuk. Ini randul kecau. Oh, pakai dulu, kan, bunyinya. Iya. Saya bunyi, Pak, ya. Ayo. Sejalan. Iya. Walu nao. Adi balung nangko ni. Sing. Alah, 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 balung nangko masa galung. Walu nata dira. Walu nata dira. Kadi apa kita wani datang mengkini? Aku mau baca begitu kan. Karena aku mau sampai walek kan sih. Lagu ci tawang, cang kali cang sing ci lah lagu to. Nah, lagu, Pak. Iya, iya. Kenapa bisa di lagu itu jelas? Karena proses mixing ini perlu 1 bulan. Mixing kan, orang hilang nada-nada. Sing masalahnya kan hebat ya. Hebat ya. Ya cuma idang lagu, lagu normal sing lah lagu. Ya, ya, yo, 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 normal, ya, ya. Hah? Bebin, gagal, gagal. Saya tambah ya, gimana? Ya, semoga 5 tahun ke depannya ini maju, ya, nama kerja tuh, Ben. Yang sangat mendukung. Nah, tadi ngomong apa, Pak? Menyala, Ben. Ayo, apa sih kalau kita hafal? Apa? Iya. Cek unyu nama coba-coba jangan. Kayaknya Mang Eo milu igel main. Coba, nah, lagu ni Mang Eo. Ayo, nah, coba jadi tendingan lagu jangan. Yang apa tidak yang penting kan banyak itu uang juta es. Hah? Tadi, tadi es, Bang. Ini plus tadi es. Oh, ya, tambahnya ya, plus uang juta es. In. Oh, kan cash cicil ini. Il. Il. Il, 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 il. Deal. Oh, ya. Nah, nah, oke. Lagu ada, Cen, ada, Cen. Anak lu. Hale-hale onin jalan. Lu punya, Ale semadon indara. Lip, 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 lip. Adi pelih. Lagi, lagi. Bau ulang, nih. Ale semadon indara. Ale semadon. Pelih, nih. Coba ulang. Ale semadon. Ale se. Pelih. Jangan nawang. Oh, bungut sih ya. Coba, Cing, ini. Ale sema onin ala. Ale sema onin ala. Aduh, cungih sama gedé. Paksa sih cang cungih. Marilah semuanya nyungih bersama. Yuk, marilah kita naikkan kepala, berdoa dimulai, tarik napas. Tadi berapa menit? Oh, berdoa, turun, naik. Oh, naik kepala. Naik kepala. Tarik napas, hembus. Ah. Heningkan pikirannya, langsung kita mulai berdoa. O E E. Mengenai apa O E E? Taén ci mabalih pawai ogoh-ogoh di Gianyar. Ada ke? Bukan nih. Tampaksiring ya. Ada kan? Oh, kan ngaé tulak tunggul. Oh. Apa kayak? Tulak tunggul. Liak gundul, muncul. Tulak tunggul, cek liak gundul. Liak gundul. Apa yo? Ini ogoh-ogoh nih gini. Coba, coba. Tulak tunggul. Tulak tunggul. Coba, coba. Liak gundul. Sing liak gundul, coba. Coba, coba. Bungutnya, bungutnya, bungut, bungutnya. Sing. Sing, sing, sing. Adi sing. Bapak bungut. Udah tulak tunggul kayak. Tulak bungut. Bawa bungutnya ke. Ini kan itu, Mas. Cik, ya, gambar. Cik, cik, orang hijau. Cik, gambar, cik, ya, gambar. Susu, gambar, su. Bareng, bareng, bareng. Gambar, su. Gambar dua, oke. Ini latihan sanjur, nah. Paling lima, oke, latihan, ya. Baru lihat. Paling lima. Oke. Minum, minum ya, mungkin. Apa? Ber. Hah? Ber. Apa, ber? Hah? Minum ya. Apa? Ber. Apa kena ci ngomong? Minum ya, ber, min, ang. Hah? Hah? Min, ang? Yang sini kan nih. Minum ya, ber, min, ang. Mantap banget, anjing. Anjing, bir bintang. Oh, ya, magnet, magnet. Oh, jangan magnet sih. Magnet. Apa tuh? Magnet, magnet. Magnet apa? Magnet, magnet, oh. Magnet apa? Bangsat, gua aku magnet. Isi mana pragat pokoknya. Gua boleh latihan menggambar nih. Ci ngecek aja mak gaé mau. Ngecek. Apa ngengek? Nah, tadi yang jauh nih, coba lo. Ngecek. Oh, banyak ngecek. Sing ada tukang ngecek penabuh. Nah, yo, tahu nih. Ngecek. Oh, banyak ngecek. Ngecek, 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 ngecek. Sing ngecek dalam baju tuh. Pas udah pangsong aja sing bisa. Nih, gua bungut ci metumpuk kayak nyalo baju metumpuk. Nih. Ini udah pangsong. Nih. Halo. Dia, ya. Oh. Asik, Pak, ya. Ya, makanya sangat bener, ya. Kayaknya lulus lagi bupati, kayaknya, Pak, ya. Iya. Karena yang ngasah baju. Gila, ya. Ah, ini gambar teman nih. Gambar yang terakhir. Pas ada di jalan ini, ada gambarnya mirip ini. Ulang, ulang. Nah, anyuk, Pak. Apa? Anyuk. Anyuk kok gitu, anyuk. Malam apa? Ini sudah. Ini sih sudah gitu. Ya, waktu. Ya, waktu. Iya. Ah, ini musim-musim ada balas konyang, Kak. Hah? Ini musim-musim anu, balas konyang yang 5 tahun kan, ini suara. Mai oleh cicang ada suara, cuma kecang kalah. Iya, jasa. Ini amah pun banyak nyangketan. Nah, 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 oh, nah, oh, ah. Hah? Oh, ah. Iya, dodon gerang. Nih, ah. Godang. Oh, iya, ah. Di cing waktu itu pasti tuh cing gitu. Asal cang makanda cing di belakang cang waktu lu mau mulut temennya masalah ya, Om. Iya. Usan cang ngomong aja cewek, dia hidung ngaduk-ngaduk cing. Eh. Cing emang ngaduk-ngaduk cewek. Ingin baca, amat kan bu. Ini kasar gitu cing, Bang. Itu kan itu ngaduk-ngaduk nih. Oh. Apa orang gitu? Eh, siap. Eh, cing ngomong sekan. Batuan nih, batuan kamu. Awan kan, eh? Nih, lo kamu nih, ya, eh? Eh, iya, orang cing demen ngaduk-ngaduk cewek. Dong, oh. Tekan sing ngaduk, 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 cing. Ngaduk, ngaduk. Oh, iya. Ngaduk, ngaduk. Eh, Mang, cing, segar kéné bayuné tawang, cing. Oke. Para nyemak minuman. Minuman yang misi gambar samping mapalu. Ah, apa namanya? Apa namanya? Minuman anu, Om Dit yang baru, di Apa? 10.000 sih. Apa namanya? Minuman tak ini. Apa? Eh, minum, eh? Minum apa? Banyak sekali banyak nih, Mak. Jika stamina loyo, tenaga kurang bergairah, segera minumlah. Minum lah ini. Eh, bungut, Cek. Tidak ada minuman lah ini. Minumlah. Eh, lah, nyok. Eh, lah, nyok. Di orang, eh, lah, nyok. Jelas sih, bungut. Mas, Mas, lanjut. Extra Joss. Extra Joss. Nah, es lah, nyok. Ya, biasanya kan demen sih mula jani nak bedik-bedik tadi sih minum gitu-gitu, Pak, mah. Ye, mengandung di komposisi minuman tuh bahaya jadi. Ya. Ye, atau mengandung gula buatan. Oh. Kang Wang ini minum air putih, ya. Eh. Oh, oh, naik. Nah, jangan setiap makan, minum air putih. Begitu. Bilangnya ubah, jangan, jangan ubah limau. Apa kau cuma? Sabun. Sabun apa? Sabun nyanglet. Bicara aja sabun itu. Sabun nyanglet. Bicara. Ada itu, itu, boy. Makan, Lek. Oh, ya, nyang, Lek. Jika ada lemak membandel, cucilah piring Anda dengan nyang, Lek. Jika tenaga kalian lemah, jangan lupa minum es laknyos. Nah, jika ada es laknyos, Anda panas dalam. Eh, jika Anda panas dalam, jangan lupa minum lalap. Ya. Agar tidak mengantuk, malam-malam kita seduh Okmi. Ini Pokmi. Okmi. Nah, mula bungutné kejokan. Sing apiné jelék bungutné kéto, nak kejokan bungut. Eh, belang nang baju mung ingat. Ingat kan raos nak lingsir, eh. Maret kang nengil bungut kang eng bak. Sing cang ada sing ubang apa cang orang mencet. Aduh, oh, ingat kan raos nak lingsir, eh. Ini raos lingsir. Ayo, nyumané. Apa? Apa lagi tu? Nak lingsir ni dijam ngeraos nyumané. Nek, nek raos nak lingsir. Mau kedek sih. Neng apa? Sing kan nak lingsir, dia cang ningal sih. Cang oleh bungut sih malah lingsir. Eh, raos nak lingsir, nek. Cak bungut. Nek, raos nak lingsir, nek. Engkén. Wah, iya, nyumané. Nek. Itu nyapnya. Ayo, nyumané. Ayo, kita cuma cat ring sesaman tejana. Ya. Apan para jana unang juga utama dadi wong. Ya, Pak. Apa? Pak. Samrak bungut di orang Pak. Ayo, jadi apa? Ayo, kita cuma cat ring sesaman tejana. Apan ri para jana utama mana dulu. Ya, Pak. Oh, Pak. Mas. Apa Mas? Mas. Nyos. Eh, si boleh ngeberita. Oh, dah. Main. Si ngeberita, eh? Si boleh ngeberita, kita apa? Bungut mange oo kejokan. Dia ngeberita? Oke, setengah kalah. Tahu, si ngeberita? Oke. Kenapa bisa kalah? Karena bungutnya kejokan. Itu bungutnya, bungut itu, eh. Dia nyatuang bungut, bungut satuang. Kalah, kalah. Itu ada karatan. Eh, kalau yang sulit aneh, lo. Kalahkan, kalahkan, kalahkan. Hati mengungut. Nyai aja. Apa? Nyuna aja. Apa? Nyai. Nyai aja. Nyuna aja. Nyau aja. Umi aja. Ini lagu. Lumayan sulit aneh. Engké laguné. Kalahkan. Sing karatan, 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 Oh, ya? Karatan, Pak. Kalahkan, kalahkan, kalahkan. Hati mengungut. Nyai aja. Nyuna aja. Nyau aja. Dijo aja tadi. Si nyebut-nyebut nama umi-umi aja di nyenguk. Ingin. Apa ingin? Ayo si ingin. Ayo ingin. Jam si ingin. Ayo ingin. Nyahe. Nyau. Nyahe, nyengo, nyinyeng, nyunyin. Nyuno. Apa? Nyuno. Apa tuh? Nyuno. Kawan, eh, nyuno, eh. Suno. Ya, main setan. Nyuno. Tahu, tahu. Patut. Iki ngetang. Apa tuh? Bukan yang cibit tuh. Lagu yang kedua, ya. Ini, kan? Ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk bayun beliné. Ingat? Tadi ketuk-ketuk. Ketuk-ketuk. Bayun beliné. Nera sayang beli. Jadi gemuk. Bungut sih mimpas kayak lagu mimpas tuh. Terus kan, yang sing kani pompi aja. Ketuk-ketuk bayun beliné. Nera sayang. Sing, sing gemuk. Udah, udah, udah. Ketuk-ketuk bayun beliné. Mengatonang gegegadiné. Para hayu mimi. Apa mimi? Nyeng apa? Dia becik itu, jadi nak gumi satuan. Gumi berhubung. Ini gumi ya? Iya, gumi berhubung. Oh. Banget san gumi batuan. Ada apa? Dilihat di YouTube. Ada orang. Mémé tak boleh ngapain. Mémé tak. Mama, en. Oh? Ini namanya gitu. Kurang sih. Iya, itu bahasa cicang saya ngerti. Orang yén bergaul cang bulan kan jadi cek cungit keluarga. apa? Ya, marilah kita nunggu bersama. Sing mémén ci kéngkén. Mémén tak ya, Bang. Mang, mang. Mang, mang. Em, em, em. Mang, mang. Em, em, em. Ini apa? Gunting seng. Halo. Oh, ngetep pungut sih bener bisa. Emang ini tadi kau baca apa? Iya. Lepot aja mulutnya. Yang pakai meja. Mang, mang. Mang, mang. Em, em. Itu sini, Mang. Itu, Mang. Itu tinggal, Mang. Nak dibawa, Mang. Iya, ke Baluan. Nah, ini, ini bakwan. Batuan. Apa, Bang? Batuan, ya. Wih. Nah, itu tinggal, Mang. Nah, itu dalam suka weh, Mang. Anu, anu, weh, weh. Nah, wangi mumi jauh ke rumah. Oh, nak, oh, paling serem kok, Mang. Lo aja kok nak setro kok, Mang. Oh, paling serem kok, Mang. Lo ada setro? Oh, melangin. Begitu. Anu mumi tadi tuh. Oh, paling serem kok melangin atau apa-apa. Tunggu nih. Apa tuh? Eh, kan mémén dia melang sih yang ngigel di itu. Nah, tongos paling serem. Oh, Mang, Mang. NN. Nah, ini kan ini, Mang. Eh, kalau milu ya, nembok bungut, nembok bungut. Itu emang ngomong. Mang, Mang. NN. Nyengok. Bang pacu bungut. Mang, Mang. NN. Apa? Pak, iya, emang ya. Pak, kok nyonok dulu, Pak, iya. Eh, eh, kontrol bungut, eh. Bungut ci ngomong. Oleh, nih. Ayo, tak sembung, ya. Rakyatnya muang, haha, nyonyonya dulu, Pak. Biasa ci ngomong gitu. Eh, kontrol bungut, deh. Sing dene aja sih yang main-main sih. Eh, lah, apa sih bunyi? En. Mulai kayak kelit, kan aja, kan, en, en. Meh, en. En itu biasa. Iya, meh, en. Oh. Bret pisan yén mbok ditelih, nyolah sing aja nyuluk-uluk ngajak timpal, apalagi ngajak telen. Nah. Apa tepuknya orang? Nah. Eh, pakai nyonyo orang. Eh, mana-mana kontrol bungut, eh. Kontrol, kontrol. Oh, ya, kontrol, eh. Oh, ya. Eh, benar sih tadi bisa di satuan tuh. Benar. Ada sing nyanak satuan tuh. Mani-mani yén dot ci ngomong, walaupun ci ingat ke mémén ci harus jujur di depan orang banyak. Dia omong, ada orang. Gelakan. Gelakan. Hah? Gelakan. Sini. Aduh. Bungut ci gelakan. Eh, jangan, eh. Jadi jangan meh gede anak. Wih. Coba, coba. Wah, ada anak. Wih. Eh, ada, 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 eh. Tak ingat kau deh, gitu, gitu. Nah, nah. Eh, eh. Uji gede. Gelak, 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 gelak. Ya, eh, eh, Ci. Oh, Ci. Eh, eh. Udah, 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 jangan, Mang, Mang. Udah, udah, misi pasti mau ya, eh, eh, mesti. Kéngkén munyin mémén. Sana, coba. Halo, mémén cuma. Eh, yo, malah ini. Nah, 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 eh, eh. Melahangnya. Dan ini, Mek. Oh. Ya, Mek. Jom, Mek. Tadi bakwan, Mek. Tadi turun alam suka luwih, Mek. Mek, kok serem, Mek? Serem. Lo kok serem, Mek? Serem. Wangin. Apa? Apa, apa, apa? Coba apa dong? Apa, lo? Apa? Apa? Sing apa-apa? Lo, ya? Apa? Apa? Si mémén sih ngoré pada ada apa-apa. Cang ngerti. Apa ngeranang méménnya sing bani orang sosok apa yang ada perencangan di dalam sekolah? Apa? Cang pesan ke dalam. Iya. Lir, itu tinggal di Batuan, di dalam sekolah. Malah yang itu. Yang kanti ida dedon apa pertiwi apa buin nembe mangkin ida dedon apa pertiwi. Oh. Berencana pasti akeh dedon. Begitu. Ada jelema soleh-soleh. Berencana soleh-soleh. Oh. Ada jelema cara puluk ngasih jelema. Soleh. Ada jelema mau bungut pakai cok. Soleh-soleh. Ini agak kurang jelas nih, Bedik. Berencana ida betara di pura dalam sekolah. Luwih. Kalau dedon soleh, soleh. Soleh. Ada jelema cara cicing ngasih kering. Soleh. Ada jelema mau bungut pakai cok. Eh, ya udah, tak bocor aja. Sing, nak senget ini, cang kan teleponnya masih ada. Iya, iya. Ya, patut. Oh, iya. Wah, patut ini. Ngap, yang muda ke pura, nak apa isinya? Pak, betul-betul. Sini, ya. Eh, eh. Oke, eh, eh. Misi gini, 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 misi penasaran, misi watangan, jam muda berangkat. Sekitar jam 10, patut. Uji laku di daun di Negara. Ada-ada yang turun di taman, aku balik. Bali Zoo. Ada Bali Zoo kan? Apa? Bali Zoo. Bali Zoo. Apa ya? Ada nyeluk, Bali New Zoo. Oh, Bali New. Sing ada penyu ditu. Bali Zoo, aneh-anehnya asal liwat, kamu kan liwat di jembatan. Oh, iya. Bikin menék tuh, ingetang ngebél. Oh, Pak, yang gua apa liwat? Liwat, dan pokoknya itu langsung jembatan telepon cepat tuh, yang begini. Sing itu maksudnya, oh. Tapi orang yang ngebél in, in. Apa? In, in. In, in. In, in. Kayak bél cumi dah. Oh, jani takut tugas ini nak menjaga-jaga. Benar. Gumi ini kerupuk. Bedingah berita. Mara tuni timpal pisaga di rumah. Mara tuni aja oto sakit jadi tubuh dingeh. Pelai bek ambulan. Oh, mara tuni ada bisa ambulan tuh. Sih, ambulan. Wui, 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 wui. Ambulan. Tuh, kéngkén jadi itu angin. Apa en? Bang sing liun nang nyamuk. Oh, pada nih, Mas. Oh, jago, jago. Iya, kaget. Kaget sing nepuk dulunya. Jadi dia cang. Kaget cang nepuk, cang jadi dia cing. Pada jago-jago. Oke. Cilidu. Cilidu. Cang itu. Oke. Ngorangin ada celuluknya. Celuluk di mana?